Hai saudara, hai kecil dan gadang, kita ke dunia pahit badai, mencari uang di laut pula. Allah untuk belanja pagi dan petang. Majilah ko malayai kiranya diri, ai nur disangko Tuhan ku Rabbi. Aku lincir di situ, sansailah diri. Imanlah di dunia ini, rasakan mana di zaman begini. Oleh elok lapang, masa panjang kali. Lilun lakatampe baranti, katampe bapegang menyerahkan diri, menyerahkan untuk kepada ilahi. Kan dipaki are, kan dibuah mati. Nan dipakai hidup, kan ditumpang mati. Lewai saudara, hai kerjakan doa. Mama olehmu, oh janganlah tanggung dari mulut awal, oh sampai ke ujung. Umpamu mengaruh, sapi garung di angin berdiri, di ombak basah. Apa doa Allah dan disarankan untuk nak selamat badan lay pulang ke kampung. Selamat menonton tradisi Minang Salawai Dulang di channel YouTube Sabri Wassalam. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan beri komentarnya. Sekian, terima kasih. Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita Isa batolam saudara Assalamualaikum nang ke dalam jamuan dan mulu-mulu kami sambakan. Otan ini ejo mama atau kai pangkalan nanti lama undang di ini jamuan. Dikonnya sore lah dilayangkan Joko dan hampir pinang lah dikapurkan. Sekarang lah hadir di ini jamuan. Pandai lah raso baparantian, pandai lah raso bapalindungan Joko nanawi air barikan Joko nalikan lah dibari makan dan tadagat de selero malah dimakan dan tadagat de telingo hendak mendengarkan buah naranun barasu dimakan. Ai barasu di bibi si tawi sium tista pinyo cawan Joko de kami salapu undangan. Okanda biasa kami berikan, pinta biasa kami pelakukan. Joko ni lain
bapantang tersembunyi Joko naninda bapantang di baris apa begitu katanya kami dari nantu-tu duduk tertinggi yang tak terlintih tabalakan rela jo maaf kami di baris sebuah lagi permohonan kami sidang kok bakal ndak tabunan mani kok tabu tibarau nanado di kami jangan menjadi opek jo puji nyabakan alamang serato joroti cuma kami onde jogo do obi Sabuah lagi kesidana rape muka sui adirin larape barape dan datang dari jauh dan datang dari dake tuo jo mudo kadang jo kete labarin pun bana kay ninyo wale anda menanyakan cerita silawat dulang paido ini tampe antaro kami nan barampe alang babega jo pana Arjuna kala samodape ko silawat alang babega malang sange lagu tak ado buat tadape aswaro laga parau labak uni bele lai dicubo la mendangit-dangit ade tamang selemo lo bangidol atas sumbe apa ini itu amalang lanadape malang lanadape Pindah kosi dia itu asih padanya iyo barakalah sopan ia dari junjungan dan kita lah dilimpahkan rahmat ia dari Tuhan yang ngasuh sehat lai jasmani obat tubuh kita di kami kamangambang itu Orito ay mangambang Alan napi itu Hiyo di mutuba Asamo alan nente Tapi ilagay sa bahalong Iyo di kambang itu Orito iyo sa balong kami sa buhay Apo asih Inga jutara labialan nanda ulu maaf di Hipinintol kahadirin Allah jo hadir dia kapinonton neba asamu Allah dia yuran lainyo ayat iyo ay sarato Obuno ay kapado tuangku kito alam mulo para Atamu sekalian alim alajo ulama alano ludan Arajo ay kanino
pangulu dan Arajul deka analimai jo ulama deora sanai Dikamun deka cara di Allah dan jo pandagi yo lagi cano Okiyo aika dini lai jo mahama Allah kana dodi Isiko lagi kamara pula Allah jo ana Adaro lai penghuni lagi nyo surga pada malam Amnai ko ipe muda ajo pe mudi ala generasi Imudo lagi nirasi ipe nerusi okati masoki Ini ko ala desara to la bundo kandu Allah lanjo peka Akanyo ka anggota lainyo ka polsek ko adodi Isiko biya kapado la guru-guru anan hadir malam Amnai ko ayo maaf la kami minta asabale joka Apalo iyo salam istimewa Allah dekarekan Hai gitu Allah dekarekan Allah dinyo kami Samo tukang eju Orito hai kapana Allah de arjuna Allah hurai baik Ilamo yo sambut Allah salam yo dari kami bar Aduh yo dari alang yo babega nan datang dari osaruasu oh ilala di dalam curah nola dengan nola Annamulo para tamulan ya mulai hono hono lai ya ikum salam ya billah kadu ala nani lo ala de hala anai inna anna ya anna selamat hatiku selamat bertemu ala padu malam haranku titian lela mara pula lela jowana adaro kami lada utamakan lada basamu samu oleh katu muka di masa kian la kami baco dari yang lai babegai yo sekarangku yo mari pengajian kesempatan jodoh hai pengajian lada iyo penting de ekito leko penting lada sekali lai sajarul agamu Islam agamu kito Allah suruh jotaga do di dalamnya
itu ke dunia pai pada jalan mencari uang di laut pula Allah untuk belanja pagi dan petang Majilah ko malayai kiranya diri Ainur disangko Tuhan ku Rabbi Aku lincir di situ sansailah diri imanlah ia di dunia ini rasakan mana di zaman begini oleh elok lapang masa panjang kaki lesakan misli kalangnya Rabbi Hinda abang misal Hinda abang sisi Laisa kamislihi Coba lapang Coba lapang Meladai haraan yang aneh Kali tampi tarik Separuh nosari Hai Tuhan Allah kayo ya Oh hinda terbanding Hinda abang misal Hinda bajuduk Dalil yang kuat Kalam Tuhanku Oh janganlah kita Baragu-ragu Oh di tubuh tinggal Di nyawa kan Dalil lo nala katampe baranti Katampe bapegang menyerahkan diri Menyerahkan untuk kepada ilahi Kan dipaki are kan dibuah mati Nang dipakai hidup kan ditumpang mati Lewai saudara Hai kerjakan doa Mama olehmu Oh janganlah tanggung Dari mulut awal Oh sampai ke ujung Umpamu mengaruh sapi garung Di angin berdiri Di ombak basamu Apa doa Allah nak disarankan untuk Nak selamat badan Lay pulang ke kampung Di kampung akhirat ay boleh balau Apaan si Arif lah di sana na langsung Oh indah tak kambe Bebul kijun gunung Alade Wahai sahabat Ditolong saudara pandang ke Tuhan Ba'awal badanku Laisa kamislihi Oh pikir banding Deta lampau tinggi Oh jatuh tak timpu Deta lampau dalam Oh jadi binaso Dek membuang kulit lebih jauh binaso Memaham olehmu Hai Joko Kapalang Pandang ke Tuhan Le jadi marawat Tak gulincir di situ Hai kita lama-lama Hai saudara ditolan sabar Nonang-nonang bana Ayo pandang maripat Ayah yang jarani Hai man kau nyolanya Begitu man kau asal sadar Nana jo kalau kita Andai memakai torika Randa jo tinggi Hai dalam jodangkan Pandang Malaikat Tuhan ya Allah Supaya nak tapi Kau dipandang wujud ya Allah Alemu lah dapet Dipandang alemu Hai Allahnya tu zat Hai kau dipandang zat Allahnya tu sifat Dipandang sifat Hai Rosilah dapet Kau dipandang Rosilanya tu Muhammad Tarui kasarugo Ada salah pandai pangkat Allah indah begitu Lari kanan dipaham Oh ma'rifat kita ya Allah Jadilah garam Samisal perahu ya Allah dalam lautan Ya adikamu yang jadilah
karam. Wahai saudara, cara dijo pandai. Musikin barapoi Dunia dipakai ke akhir ajo. Hai mangkonyo sampai belajar tarikat. Oh jangan lalai, oh salam umuri. Oh jangan pasai, oh dalil jo tando. Anda lain tay. Syariat lajo torika iyo indah bacara. Hanya tu kena alamat iyo akan diewai. Oh janganlah kita Jangan desa misal bangkalai. Kau indah mawati, oh kau indah tak sampai. Oh indah akan sampai. Oh akhirkanlah nyoy ramu adoracai. Karena ko joy tara jumbangkai. Oh wahai sahabat, ala ditolan saudara dari sakian dulu bibaco, sakian dahulu dari kami badu. dari alang babeganan mulo para tamu. Pambantang kalati iyo tamu to tibo. Ay sebagai tuan rumah kini nandinya malam nangkon nenene. Sasudaiku Oh dikandakan pulo, oh dikandakan pulo. Kapata arjuna hari banamu. Hai tolonglah sambung tolan sang sudaiku. Omano masyarakat Waladin basamu. kaum iyo dan muslimin. Iyo isarato muslimatnya. Aluran iyo kaum kaya. Hayalah isarato kaum mundo. Iyo la unyang walau nan iyo ajo. Walaupun ini iyo lejo masyarakat de orang de sumando. Kami umum la de kanju. Ini melalui mikronato. Aduh iyo nan jauh. Dari lokasi yo sampai angko. Dari rumah anak daro iyo la iko malah dio. Ayo ayare marapulai kini jo anak daro. Adonan masih baradoyo di rumah yo masih yang yo. Ko adonan dalam yo de perdandan walau mamakai kacamata. Lebih iyo de nyoba nak kapadoyo kaum nan bundo. Karena kaum nan bundo memang gak lama ju basegenya. Rede ka kiri, rede ka kanan, pelek ka belakang ganjuh kamu ko. Hai dek mana cari jalbab walau dek memakai kacamata. Ado di dalam ai balai ponstik. Walau memakai denyo sedo. Jangan sadang yo pakai jubah. Walau memakai kacamata. Tengah sadang mama sang gua nagadang iolah depan oto. Walau di dalam memakai badak pipa nomor 5. Sesudah ion deo malah itu gak apa capek datang dekasihku. Calik malah dek sumandanan banyak iko banyak dengan tibo. Karena acara di malam kini alek pribadi iolah sifatnya. Yaitu alek yo marah pulai sarato jo anak daro. Karena tuan kula denyo kita menyampaikan hasrat di dalam dado. Menyampaikan syariat agama di muka santri yo bahasa muka. Nikahkan anak yo de balia. Iyo nan ya itu nan batino. Dape iyo hai laminantu. Ayo nan sangi yo danyo sero. Itu kan
Ambunilah desa rugo malaikat Ridwan dekatonyo. Kok dicalik dari samping kiri bak bintang film yo dewa Kalau pandang bana dari muko lai gak mirip bapak de harmoko. dicalik dari yo de balakang mirip iyo Jorano Karno. Kadang-kadang mirip bintang film de India mekencik proborti de orangnya. Sambana yo baruntung de nyobana mama yo kaminan di situ. Moga-moga iyo ay dunia akhirat iyo selamat iyo samparono. Ay panjang umur murah rasa kinyo capek dapet anak yo de andanya. Oh syukur alhamdulillah. Ay diucapkan yo dan puasa. Diundang segala ladun sana. Dari tuanku pun yo dari mana? Kalau iyo lah de tuang pula hadir iyo malam menangko. Tarimo kasih tarimo suko cuaca lai bersahabat pulo. Ay bintang layo bertaburan tarang binarang cuacunyo. Berkat doa santriwati santriwani yo kitu bana yo anda anyo. Itu nani yo nande acara yo kita pado malam menangko. Semoga diridhoi denyo Allah semua yo napas de anda anyo. Diundang dua tukang silawat. Dua tukang yo de curita. Dari sialang lade babega. Hai di dalam yo bakarajo. Panade Arjuna sebagai nan mudo-mudo. Baliau ainan bintang iyo sabana kini samalam nangko. Ayo baliau ladenyo itulah diangkat jadi tuan kunyo. Tarimo kasih tanarimo suko diucapkan pada baliau nangko. Kanarano hari edek lalar ijo. Obana tambah malam cuma akan banala tambah seru. Bilik de undangan laga batanang la duduk ayo. Adonan bujang-bujang ado pulo gadinen marando. Adolah denan ranca nasengit layo ado pulo. Di dalam silawat dulang tigo bana itu bagiannya. Kandak nang bundo-bundo agak balai lah siginyangnya. Jo ini irama jambi ataulah irama lamuaro bungo. Jo muaro de tembesi ke apa lo jo muaro tebo. Irama kerinci kapal Lembang sana kami bawa. Jo alang de babega buliet kanda yo de salero. Nak mana ngaji jadi irama kan yo bisa jo. Maalum nan iramanyo diambil jono kisahnya tuh. Seorang perempuan ala wafat dari suami. Hidup lama jadi jando, anaknya adalah de balimo. Ya itu nanti go jantan hiai paduonan batino. Setiap kenyo anak balai ni ano saleronyo. Anak nan paling tua minta kuliah do kabulan do. Anaknya nomor 2 minta kuliah ke Mangupo. Anak de nomor 3 minta dibalikan HP Oppo. Astagfirullah. Anaknya nomor 4 menangi meminta gulo-gulo. Anak nan nomor 5 kalain banana siginya.
setiap menangi apa baru nan diminta jatuhlah dekat dalam pada raya ya mato dibuatnya anak ditinggal ayahnya makku ditinggal bapak hidup ke tengah dusun rumah balam pula indah kami Iyo kalam. hidup di tengah dusun rumah balam pula indah kaminya pagi-pagi ke ladang siang turun ke sawah malam mata merewah rumah terkenang di masa dulu malam mata merewah rumah terkenang di masa dulu Pabilo anak menangis hatiku rasoi boyai terkenang masuk dulu cuma masuk ayah lagi aduh terkenang masuk dulu sama so ama alun jadi gandul lain nak dicari gantinya hati koralangian anak lagi mengenyang dumalun tahu salah dan benar anak lagi mengenyang dumalun tahu salah dan benar memintalah kepada Tuhan tabahkan hati kami menjelang anak gedang dumak minta murah derejeki menjelang anak gedang amat capek malah dapet laki Ilo ramanya sebagai estranyo saja sebagai iot acar-acar informasi jadi di jujur rantang namu panjang tantulah kabajelo yelo kini marilah kami pun tak sekadar untuk pekunuh saja karena kami badu batiko mari dikandakan karekan kita tanah arjaunan bari banamo sambil bakanda apa irama jo padang pasir iko namonyo jo pantun surau jalan agamu anaklah ayam turun 10 Kau mati 1 tinggal 9 Kau mati 1 tinggal 9 kalaulah berpisah hanya wajah tubuh tangan ralipe dia te badan tangan ralipe dia badan kalau nagale tinggal 9 kau mati 1 tinggal 8 kau mati 1 tinggal 8 tangan kadado orang capekan orang cabian si kain kapan orang cabian si kain kapan anaklah ayam tinggal 8 kau mati 1 tinggal 7 kau mati 1 tinggal 7 padahal babung koi jo kain kapan orang antarkan ke dalam tubuh orang antarkan ke dalam tubuh kalau lajale tinggalnya 7 kau mati 1 tinggal 6 kau mati 1 tinggal 6 naiknya maher yang di dalam tubuh kau tak beramal berkalam-kalam kau tak beramal berkalam-kalam kalaulah jale tinggalnya anak kau mati 1 tinggal 5 kau mati 1 tinggal 5 di dalam kubur berkalam-kalam mungkar dan angkir dan
datang bertanya, hai malaikat datang memperisu. Kalau lah jale Oh tinggal limo mati satu tinggal empat mati satu hai tinggal empat. Omong karejo nangkir nan baliau tanya, Hidup di dunia lai ko sholat, hidup di dunia lai ko beribadah. kalau lah jale tinggalnya empat, Lai ko mati satu tinggal tiga, ko mati satu tinggal tiga. selama di dunia tak pernah sholat. Hai mati balam bin ka dalam neraka, mati balam bin ka dalam neraka. Dan kalau lejale tinggal tiga, ko mati satu tinggal dua, ko mati satu tinggal dua. Tidak tertahan azab neraka. Hai minta babalik ke duniaku, minta babalik ke duniaku. Kalau lah jale tinggal dua, Ko mati satu tinggal satu, ko mati satu tinggal satu. kalau lah babalik kaduyananku. Hai berkaki ampe ban bermulu, berkaki ampe Jadi Cinaku. kalau lah jale tinggalnya satu, ko mati ju habis sadonyo, ko mati ju habis sadonyo. Obat ampe badan babulu. Hai jalan merangkak ke dalam rimbu, jalan merangkak hai ke dalam rimbu. Iyo kain basah dibawa mandi. Hai sesudah mandi dibawa pulang, sesudah mandi hai dibawa pulang. Amal doa ibadah dibawa mati. Hai pininan kami amar orang, pininan kami Obat ibu jang. bantang batuang, Ayo balang samo berniang kadodo-donyo, samo berniang kadodo-donyo. Punggung ode sembahyang. Impamu saji bamal yang ju, impamu saji hai bamal yang ju. Onde bala-bala karan di mudo. Hai nan sabala makan dahulu, hai nan sabala makan dahulu. Maka jaga pintu sarugo. Hai tukang silawanan paling dahulu, tukang silawanan paling dahulu. Hai masuk jalan ke ujung tanjuang, kaki dah jalan ke batang selo. Kaki dah jalan ke batang selo. Alah di lampuk muncuang joye duang karona lalu ke lubang telingo. Allah.